J'ai de l'impatience et je manque d'espoir. Ce fils, ce cher objet de mes inquiétudes, qu'ont éloigné de moi des traitements trop rudes, et que depuis 10 ans, je cherche en tant de lieux à cacher pour jamais sa présence à mes yeux. Pour trouver quelque fin à tant de maux soufferts, j'ai déjà sur ce point consulté les enfers. J'ai vu les plus fameux en ces noires sciences, dont vous dites qu'Alcandre a tant d'expérience. Ne traitez pas Alcandre en homme du commun. Ce qu'il sait en son art n'est connu de pas un. De pas un que je sache, il n'a déçu l'attente. Quiconque le consulte en sort l'âme contente. Le sort m'est trop cruel pour devenir si doux. Espérez mieux. Il sort et s'avance vers vous. Grand démon du savoir, de qui les doctes veillent, produisent chaque jour de nouvelles merveilles. De ce père affligé, soulage les douleurs. Dorante, c'est assez. Je sais ce qui l'amène. Ce fils est aujourd'hui le sujet de sa peine. Commencez d'espérer. Vous saurez par mes charmes ce que le ciel vengeur refusait à vos larmes. Ma baguette à la main, j'en ferai davantage. Jugez de votre fils par un tel équipage. D'un amour paternel, vous flattez les tendresses. Mon fils n'est point durant à porter ses richesses. À cet espoir si doux, j'abandonne mon âme. Mais parmi ces habits, je vois ceux d'une femme. Serait-il marié? Je vais de ces amours et de tous ces hasards vous faire le discours. Toutefois, si votre âme était assez hardie, sous une illusion, vous pourriez voir sa vie. Votre fils, tout d'un coup, ne fut pas grand seigneur. Toutes ses actions ne vous font pas honneur. Lorsque de ces amours vous aurez eu l'histoire, je vous le veux montrer plein d'éclat et de gloire, et la même action qu'il pratique aujourd'hui. Que déjà cet espoir soulage mon ennui. Voyez tout sans rien dire, et sans vous alarmer. Voyez déjà paraître, sous deux fantômes vains, votre fils et son maître. N'êtes-vous point lassé d'abattre les guerriers? Soupirez-vous après quelques nouveaux lauriers? Le seul bruit de mon nom renverse les murailles, défait les escadrons et gagne les batailles. Mon courage, invaincu contre les empereurs, n'arme que la moitié de ses moindres fureurs. D'un seul commandement que je fais aux trois parcs, je dépeuple l'état des plus heureux monarques. Le foudre est mon canon. Les destins, mes soldats. Je couche d'un revers 1000 ennemis à bas. D'un souffle, je réduis leurs projets en fumée. Et tu m'oses cependant parler d'une armée. Tu n'auras plus l'honneur de voir un second Mars. Je vais t'assassiner d'un seul de mes regards, Veillac. Toutefois, je songe à ma maîtresse. Le penser m'adoucit. Va, ma colère cesse. Regarde, j'ai quitté cette effroyable mine qui massacre, détruit, brise, brûle, extermine. Et pensant au bel œil qui tient ma liberté, je ne suis plus qu'amour, que grâce, que beauté. Revenons à l'amour. Voici votre maîtresse. Ce diable de rival l'accompagne sans cesse. Où vous retirez-vous? Ce fa n'est pas vaillant, mais il a quelque humeur qui le rend insolent. Et malgré les transports de mon amour extrême, vous ne voulez pas croire encore que je vous aime. Faites-moi la faveur de croire sur ce point que, bien que vous m'aimiez, je ne vous aime point. Un père l'autorise, et mon feu maltraité, enfin, aura recours à son autorité. Et moi j'espère voir, avant que le jour passe, un amant accablé de nouvelles disgrâces. Eh quoi? Cette rigueur ne cessera jamais. Allez trouver mon père et me laisser en paix. Monsieur, Que veux-tu, page? un courrier vous demande, D'où vient-il? de la part de la reine d'Islande. Et quoiqu'un fol espoir ose encore lui promettre, je vais lui envoyer sa mort dans une lettre. Trouvez le bon, ma reine, et souffrez cependant
1 heure d'entretien de ce cher confident, qui, comme de ma vie, il sait toute l'histoire, vous fera voir sur qui vous avez la victoire. Ce message me plaît bien plus qu'il ne lui semble. Il me défait d'un fou pour nous laisser ensemble. Que m'allez-vous conter? Que j'adore Isabelle, que je n'ai plus de cœur ni d'âme que pour elle, que ma vie... Épargnez ces propos superflus. Je les sais, je les crois. Que voulez-vous de plus? Je néglige à vos yeux l'offre d'un diadème. Je dédaigne un rival. En un mot, je vous aime. Je sais bien que mon père a d'autres sentiments et mettra de l'obstacle à nos contentements. Mon père peut beaucoup, mais bien moins que ma foi. Il a choisi pour lui, je veux choisir pour moi. Confus de voir donner à mon peu de mérite. Voici mon important, souffrez que je le dise. Que vous êtes heureux, et quel malheur me suit. Ma maîtresse vous souffre, et l'ingrate me fuit. Sans qu'elle ait vu mon pas s'adresser en ces lieux, lasse de mes discours, elle m'a dit adieu. Lasse de vos discours. Mais votre humeur est trop bonne, et votre esprit trop beau pour ennuyer personne. Mais que lui contiez-vous qui peut l'importuner? Des choses qu'aisément vous pouvez deviner. Voulez-vous m'obliger? Arrêtez ces saillies. Divertissez ailleurs le cours de ces folies. Vous n'avez point la mine à servir sans dessein un fanfaron plus fou que son discours n'est vain. Mais purgez-moi l'esprit de ce petit souci. Et si vous vous aimez, bannissez-vous d'ici. Car si je vous vois plus regarder cette porte, je sais comme traiter les gens de votre sorte. Si le ciel, en naissant, ne m'a fait grand seigneur, il m'a fait le cœur ferme et sensible à l'honneur. Et je suis homme à rendre un jour ce qu'on me prête. Quoi? Vous me menacez? Non, non, je fais retraite. Ah! Ce bélître insolent me fait encore bravade! À ce compte, monsieur, votre esprit est malade. En effet, qu'en est-il? Si j'ose vous le dire, ce n'est plus que pour lui qu'Isabelle soupire. Où je vous puis servir, j'ose tout entreprendre. Peux-tu, dans leurs amours, me les faire surprendre? Il n'est rien plus aisé, peut-être dès ce soir. Adieu donc. Et souviens-toi de me les faire voir. Le cœur vous bat un peu? Oh, je crains cette menace. Lise aime trop clin d'or pour causer sa disgrâce. Apaisez vos soupirs et tarissez vos larmes. Contre ma volonté, ce sont de faibles armes. Mon cœur, quoique sensible à toutes vos douleurs, écoute la raison et néglige vos pleurs. Je connais votre bien beaucoup mieux que vous-même. Orgueilleuse, il vous faut, je pense, un diadème. Il vous fait trop d'honneur. Je sais qu'il est parfait et reconnais fort mal les honneurs qu'il me fait. Par un secret instinct que je ne puis nommer, j'en fais beaucoup d'état et ne le puis aimer. Impudente! Est-ce ainsi que l'on se justifie? Quel maître vous apprend cette philosophie? Vous en savez beaucoup, mais tout votre savoir ne m'empêchera pas d'user de mon pouvoir. Eh, de grâce, monsieur, traitez mieux votre fille. Ne me répliquez plus quand j'ai dit je le veux. Rentrez, c'est désormais trop contesté nous deux. Si l'on brûle pour toi, ce n'est pas sans sujet. Je ne connus jamais un si gentil objet. L'esprit beau, prompt, accord, l'humeur un peu railleuse, l'embonpoint ravissant, la taille avantageuse, les yeux doux, le teint vif et les traits délicats. Qui serait le brutal qui ne t'aimerait pas? De grâce, et depuis quand me trouvez-vous si belle? Voyez bien, je suis Lise, et non pas Isabelle. Vous partagez, vous deux, mes inclinations. J'adore ta fortune et tes perfections. Un peu de tes faveurs me rendrait plus content. Ma maîtresse là-haut est seule, et vous attend. L'ingrat, il trouve enfin mon visage charmant. Et pour me suborner, il contrefait l'amant.
N'écoutons plus l'amour pour un tel suborneur, et laissons à la haine assurer mon honneur. Ah! Les voilà! Sauvons-nous! Ah, non, je ne vois personne. Avançons hardiment. Tout le corps me frissonne. C'est trop me hasarder. S'ils sortent, je suis mort. Tout mon corps se déglace. Écoutons leur discours et voyons son adresse à traiter mes amours. Et que... C'est trop souffrir. Il est temps de parler. Dieu, pour nous écouter. C'est notre capitaine. Je vais bien l'apaiser, n'en soyez pas en peine. Ah, traite! Viens ça! Tu sais ton crime. Et qu'à l'objet que j'aime, loin de parler pour moi, tu parlais pour toi-même? Me menacer encore? À ventre, quelle audace! Au lieu d'être à genoux et d'implorer ma grâce. Point de bruit. J'ai déjà massacré 10 hommes cette nuit. Si vous me fâchez, vous en croîtrez le nombre. Kadediou, ce coquin a marché dans mon ombre. Va! Pour la conquérir, n'use plus d'artifice. Je te la veux donner au prix de tes services. Plains-toi dorénavant d'avoir un maître ingrat. À ce rare présent d'aise, le cœur me bat. Ah! Ce baiser va te coûter la vie, suborneur! C'en est fait. Emportez ce corps à la maison. Et vous, conduisez tous ce traître à la prison. Oh, n'attendez pas de moi des plaintes davantage. La douleur qui se plaint cherche qu'on la soulage. La mienne court après son déplorable sort. Adieu. Je vais mourir puisque mon fils est mort. Oui, suivez ce cher fils sans attendre à demain. Mais épargnez du moins ce coup à votre main. Laissez faire aux douleurs qui rongent vos entrailles. Pour les redoubler, voyez ces funérailles. Que vois-je? Chez les morts compte-t-on de l'argent? Voyez si pas l'un d'eux s'y montre négligent. Ainsi, tous les acteurs d'une troupe comique, leurs poèmes récités partagent leurs pratiques. L'un tue et l'autre meurt, l'autre vous fait pitié. Mais la scène préside à leur inimitié. Leurs vers sont leurs combats, leur mort suit leurs paroles. Et sans prendre intérêt en passant de leur rôle, le traître et le trahi, le mort et le vivant, se trouvent à la fin, amis comme devant. Mon fils, comédien. D'un art si difficile, tout cela au besoin on en fait leur asile. Est-ce là cette gloire et ce haut rang d'honneur où le devait monter l'excès de son bonheur? Cessez de vous en plaindre. À présent, le théâtre est en un point si haut que chacun l'idolâtre. Et ce que votre temps voyait avec mépris est aujourd'hui l'amour de tous les bons esprits.